بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан баянаб куцалда цӀар тӀамиялъул рагӀабазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьеб баянаб куцалда цӀар тӀамиялъул рагӀабаздасан бугин абун, дица дуда цӀар тӀами кьуна абун, яги дица цӀар тӀамунайин абуна абун, яги дица дуда цӀар тӀами ккезабуна, яги дица дуда цӀар тӀами рехана, яги дица дуда цӀар тӀами лъуна абун, гьединан абунани, гьелги баянал цӀар тӀамиялъул рагӀабаздасан бугин абун, гьединго дир цӀар тӀамурай, яги йо цӀар тӀамурай, яги жинда цӀар тӀамурайин абун ахӀанани, гьебги цӀар тӀамиялъул баянал рагӀабаздасан бугин абун, гьединго нехеца цӀалана, цӀар тӀамиялъул рагӀаялъулъ, формаялъулъ ошибка гьабунани, магӀна хвезабулареб куцалда гьелъ зарал гьабуларин абун, ай цӀар кколин абун. Гьединго нехеца цӀалана, чӀужуялъ абунани росасде дуца дида цӀар тӀамейин абун, цинги гъос абунани гьей цӀар тӀамурай йигин абун, цинги гьесул рагӀи къабул гьабуларин абун, жиндир чӀужу горей цогидай жиндие бокьун букӀанин абуялдалъун, щегорехи гъолъ гьари цебе ккеялдалъун, гъосул цӀар тӀами гъолде буссинабулеб букӀиналъе гӀоло, гъосул гъой чӀужуялда цӀар кколин абун. Гьединго нехеца цӀалана Багъавияс абунин абун, росас абунани чӀужуялде дун гӀагарлъун вукӀинчӀо дуда цӀар тӀамизейин абунани, гъолда цӀар тӀамураб букӀиналдалъун гъо мукӀурлъи гьеб кколин абун. Гьединго росас абунани чӀужуялъул валиясде дуца гьей росасе кьейин абун, цинги рос мукӀурлъаравлъун кколин абун, гъолда цӀар тӀамуравлъун букӀиналдалъун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: قال المزجاج: لو قال هذه زوجة فلان حكم بارتفاع نكاحه. Музажжад абулев гӀалимчияс абунила, жив 857-абилеб гьижриялъ гьавурав, 930-абилалъ хвезеги хварав, ГӀумарил вас АхӀмад жинде абулев, нехер мазгьабалъул гӀалимчияс абунила, росас абунани, гьай йигин абун, ай, жиндир чӀужуялде ишара гьабун абулеб буго дос росас, гьай йигин абун, пуланав чиясул чӀужуйин абун, гьединан росас абунанила, гьесул никахӀ борхараб букӀиналдалъун хӀукму гьабулила, ай, гъосул гъой чӀужу йикӀин тӀаса борхараб букӀиналдалъун хӀукму гьабулила, гъосас гъой ятӀалъарайлъун йикӀиналдалъун хӀукму гьабулила. وأفتى ابن الصلاح فيما لو قال رجل إن غبت عنها سنة فما أنا لها بزوج. Ибну СалахӀ абулев гӀалимчияс хӀукму кьунила гьеб масъалаялъулъ, цо чияс абунани, дун дир чӀужуялдаса цо соналъ рикӀкӀаде ананани, дун гьелъие росхьун гьечӀин абун, гьединан абунанила гьеб масъалаялъулъ Ибну СалахӀ абулев гӀалимчияс хӀукму кьунила, بأنه إقرار في الظاهر بزوال الزوجية بعد غيبته السنة، فلها بعدها ثم بعد انقضاء عدتها تزوج لغيره. Ибну СалахӀица хӀукму кьолеб буго, гьагъадинан гъос абунани, гъов рос кколела жив загьиралда мукӀурлъаравлъун, жиндир гъой чӀужу йикӀин тӀаса иналдалъун, чӀужулъун йикӀиналдаса гъой тӀаса арай йикӀиналдалъун, гъов рос мукӀурлъи кколела жив соналъ рикӀкӀалъун хадусан. Соналъ рикӀкӀадун хадусан, жиндир чӀужу йикӀин гъой тӀаса араблъун йикӀиналдалъун мукӀурлъи кколела гьеб. Цинги гъолъие, ай чӀужуялъе бегьулела цо сон ун хадусан, гьеб сон ун хадусан гӀиддаги жинца гьабун хадусан, жий цогидав чиясе росасе ине бегьулила гъохьи. Ай, цо чияс абунани, дун цо соналъ дир чӀужуялдаса рикӀкӀадегӀан ананани, дун гьехие росхьун гьечӀин абунани, Ибну СалахӀица хӀукму кьолеб буго, гъов мукӀурхьи кколин абун, жиндир чӀужу гъой йикӀин тӀаса иналдалъун, жив цо соналъ рикӀкӀалъиялдалъун, гъой чӀужуялъе бегьулела цо сон хадусан, гъолдаса хадуб гӀидаги лъугӀун хадусан, цогидав чиясе жий росасе ине. فوائد: ولو قال لآخر أطلقت زوجتك ملتمسا الإنشاء فقال نعم أو إي وقع وكان صريحا. Пайдаби ругел бакӀал бугила гьаб. Цо чияс абунани цогидасде, ай цо чияс росасде абунанани, дуца дур чӀужуялда цӀар тӀамунищин абун, жинца, ай гъов чияс росасдасан тӀалабги гьабун, цӀар тӀами росас бицин, цӀар тӀами бицине тӀалабги гьабун росасдасан гъов чияс гъов росасде абунани, дуца дур чӀужуялда цӀар тӀамунищин абун, цинги гъов росас абунанани, уйин абун яги ийин абунани, гьебги уйин абулеб жоха. Цинги гьесул цӀар кколела, ай гъов росасул цӀар кколела, гьеб баянаб цӀар тӀамихьунги кколела. Ай цо чияс абулеб буго Заидиде, дуца дур чӀужуялда цӀар тӀамунищин абун. Гъов чияс гъов Заидидасан тӀалабги гьабун, гъов Заидица жиндир чӀужуялда цӀар тӀами бицен тӀалабги гьабун. Цинги Заидица абунани у яги ий абун, гъов Заидил чӀужуялда цӀар кколела, гьеб баянаб куцалда цӀар тӀамихьунги кколела. فإذا قال طلقت فقط كان كناية. Цинги гъов росас абунани, гӀицӀго дица цӀар тӀамунин абун, ай жаваб гьабулаго, уйин абураб рагӀиялъул бакӀалда яги ий абураб рагӀиялъул бакӀалда дица цӀар тӀамунайин абунани гъос, гьеб букӀунила баянаб гореб куцалда цӀар тӀамихьун, гъосул нияталда балагьулел. Ай цо чияс абунани Заидиде, гъосдасан, Заидидасан цӀар тӀами бицен жинцаги тӀалаб гьабун, дуца дур чӀужуялда цӀар тӀамунищин абун. Заидица абулеб буго, дица цӀар тӀамунайин абун. ГӀицӀго гьединан абунани, гъо Заидил рахъалъан гьеб баянаб гореб куцалда цӀар тӀамихьун кколела. Щайилан абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. لأن نعم متعينة للجواب، وطلقت مستقلة، فاحتملت الجواب والابتداء. Щайгурелъила, нагӀам уйин абураб рагӀи бугила жавабалъе жиб бихьизабураб. Жаваб кьолаго, гьелъие бихьизабураб жо бугила у абураб жо. Амма дица цӀар тӀамунайин абураб жо, гьеб бугила жибго жиндаго чӀараб жо. Гьеб дица цӀар тӀамунайин абураб жо, цинги жиб бегьулела кьураб суалалъе жавабалъеги букӀине, предложение байбихьиялъе букӀинеги бегьулела. Гьелъие гӀоло, гъос уйин абунани, гъосул цӀар кколела баянаб куцалда. Гъос абунани, дица цӀар тӀамунайин абун, гьеб букӀунела, рес букӀунела, гъоб суалалъе жавабалъеги, жибго жиндаго чӀеялъеги бегьулела гьеб. Гьелъие гӀоло гъосул дица цӀар тӀамунайин абураб, гьеб букӀунила баянаб гореб куцалда цӀар тӀамиялъе. أما إذا قال له ذلك مستخبرا فأجاب بنعم فإقرار بالطلاق، ويقع عليه ظاهرا إن كذب ويدين. Амма гъов чияр чияс абунани росасде доб, ай дуца дур чӀужуялда цӀар тӀамунищин абунани росасде чияр чияс, гъов чияр чиясги гъосасан цӀар ккун бугищ гьечӀищ абун, бичӀчӀи тӀалаб гьабун абулеб бугонани гъос гъосде, росасде, цинги росас жаваб гьабунани уйин абун, гьеб мехалъ гъов рос цӀар тӀамиялдалъун мукӀурлъаравлъун кколела. Гъосие цӀар кколела гьеб мехалъ загьиралда гъос гьереси бицун батанани, ай гъов росас жив уйин абун мукӀурлъиялъулъ гьереси бицун батанани гъос, гъосул загьиралда гъосие цӀар кколела. Амма батӀиналда Аллагьасдаги гъосдаги гьоркьов гъов живго жиндаго тӀамун толела. Ай, Заидиде абулеб буго цо чияс, мисалха нехеца бачунеб бугеб. Гъосдасан, Заидидасан тӀалаб гьабун, ЦӀар тӀами жиндасан кканадай ккечӀодайин абун бичӀчӀи тӀалаб гьабун, абулеб буго дов чияс: «Дуца дур чӀужуялда цӀар тӀамунищин?» абун. Гъос абунани уйин абун, цӀар тӀамиялдалъун мукӀурлъаравлъун кколила гъо Заид. Гъос гьереси бицун батанани, загьиралда гъосие цӀар кколила, ай Заидие, амма батӀиналда гъов живго жиндаго тӀамун толила. وكذا لو جهل حال سؤاله. Гьединго гъов Заидида росасда лъачӀонани суал кьолеб мехалъ, гъов суал кьолев чиясе цӀар тӀамунайин абун бицинейищ бокьун букӀараб гъов суал кьеялдалъун, яги цӀар ккараб букӀин бичӀчӀи тӀалаб гьабизейищ бокьун букӀараб абун. Гъос нагӀам абун жаваб кьунанани, загьиралда цӀар кколила, батӀиналда Аллагьасе тӀамунги толила дов. فإن قال أردت طلاقا ماضيا وراجعت صدق بيمينه لاحتماله. Цинги гьагъаб мукӀурлъиялъул сураталда росас абунанани, дир рагӀиялдалъун у абураб, гьелдалъун дие цебего тӀамун букӀараб цӀар тӀами бокьун букӀанин абизейин абунани, цинги дун гьанже гьей тӀаде юссинавуравлъун вугин абун. Гьединан абунани гъос, гьедизеги гьавун гьев витӀухъавлъун гьавулила, щай гьес балеб бугеб дагӀба букӀине рес букӀиналъе гӀолойила. Ай, Заидиде абунахъа цо чияс, гъосдасан бичӀчӀи тӀалабги гьабун, гъосул цӀар ккун букӀанищ ккечӀищин абун, гъос жаваб гьабун абунани, уйин абун, нехеца абуна, гьелдалъун гьев цӀар тӀамиялъе мукӀурлъаравлъун кколила. Цинги гъо Заидица абунанила гьеб сураталда, гьединан мукӀурлъиялъул сураталда, дие дир рагӀиялдалъун у абураб, гьелдалъун бокьун букӀанин абун, цебего тӀамун букӀараб цӀар. Гьеб цӀар абизе бокьун букӀанила жиндие. Гьанже дир чӀужу тӀаде юссин гьавуравлъун вугин абунани гъос, гьелъулъ гьев гьедизеги гьавун витӀухъавлъун гьавулила, гьес балеб дагӀба битӀараб букӀине рес букӀиналъе гӀоло. ولو قيل لمطلق أطلقت زوجتك ثلاثا فقال طلقت وأراد واحدة صدق بيمينه لأن طلقت محتمل للجواب والابتداء. ЦӀар тӀамулев чиясде абунани, дуца дур чӀужуялда лъабабго цӀар тӀамунищин абун, гьединан абунани, цинги гъос абунанани, дица цӀар тӀамунайин абун. Цинги гъос абунани, дие цо цӀар тӀамунайин абизе бокьун букӀанин абун. Гьев витӀухъавлъун гьавулила, гьедизеги гьавун, щайгурелъул, дица цӀар тӀамунайин абураб жо, гьеб букӀине рес букӀунила жавабалъеги, кьураб суалалъе жавабалъеги, гьеб букӀине рес букӀунила гьединго предложение байбихьиялъеги. Предложение байбихьиялъе гъоб бугонани, гьеб баянаб гореб цӀар тӀамиялдасан ккола. Гьанже гъоб жавабалъе бугонани, гъосул лъабабго цӀар кколила. Гьелъие гӀоло гъов гьедизеги гьавун витӀухъавлъун гьавулила. Жиндие бокьун букӀанила гьелдалъунин абун абураб жоялъулъ цо цӀар тӀамизе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, гӀелмуялда нахърихьинеги, гьелда рекъон нилъ хьвадизеги, Аллагьас нехее гьеб бигьаяблъунги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.